Mae dod â digartrefedd i ben yn bosib os nawn ni weithio fo'n gilydd. Dyma 7 ffordd gallwch chi ddod â digartrefedd i ben yng Nghymru. Gallwch chi addysgu'ch hun. Mae yna dros 15,000 o bobl yn cael ei gwneud yn ddigartref bob blwyddyn yng Nghymru, 2,800 o'r hynna yn blant. Gallwch chi edrych ar ôl eich hun ag eraill. Chwiliwch am yr arwyddion fod rwy'n angen help. Os ydych chi'n gwybod am dŷ gwag, rhybuddiwch eich cyngor. Mae yna 26,500 o dau gwag yng Nghymru heddiw. Maen nhw'n wastraff. Mae bobl weithio'n ansicr a ydy o'r peth iawn i roi arian i bobl digartref ar y stryd. Mae o fyny i chi wrth gwrs. Ewch i wefan Shelter Cymru am fwy o gyngor. Ymunwch ar ymgyrch. Rhowch o'ch amser, gwirfoddolwch i helpu fwy o bobl. Helpwch i godi arian, rhowch arian. Mae bob ceiniog o'ch cyfraniad yn helpu i wella bywyd rhywun digartref yng Nghymru. Ewch i wefan Shelter Cymru i ddysgu mwy am yr ymgyrch. 7 ffordd i ddod â digartrefedd yng Nghymru i ben. Diolch am wrando.